Bueno, en esta, si siguieron los pasos correctamente, les debería estar así. Se escucha mi voz y se escucha el sonido del juego. Voy a jugar para escuchar bien, para que ustedes comprueben que funciona perfectamente. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. Ven, el personaje del juego está hablando y mi voz también se escucha. Eso quiere decir que está todo bien. Y bueno, cada vez que quieran usar el micrófono, tienen que desactivar el mezcla estéreo que activaron si siguieron los pasos. Recuerdan que había una casilla marcada llamada mezcla estéreo. Eso ustedes tienen que activarlo para que la voz se escuche en los videos que graben. Y para poder volver a ocuparlo de una forma normal, lo que tienen que hacer es simplemente desactivarla, ponerla en silencio o seleccionar volumen de micrófono o micrófono, dependiendo de cómo les salga a ustedes. Y bueno, comprobemos haciendo un poco de ruido, que funciona perfectamente. Ven, el agua, el viento, los pasos, la puerta, que he tomado algo. Bueno, esta silla que levita. Y bueno, se escucha perfectamente. Así que espero que les haya servido, funcionado todo bien. Y adiós.